Kunyontora babaingi ba Amiru kuumania nabo kwona kanya ga kwejana maoni jao kiri ministry ya ruuji bubwijanitie na ikaro bia mwingi biria bieki ni minista wa ruuji Eric Mugaa kauntine ya Meru narua. Antu baria batumagira nduuji cia mirandi mwanya mwanya kuuma icigo bia Central Imenti, South Imenti na Igembe Central ni baciumiritie kwejana maoni jao iguru ria uria Meru yumba kunyontoka na kuthiria buru mathina jegie ruuji. Duncan Mwathi na ripoti iji. Minista wa ruuji thirikari nene Engineer Eric Mugaa naruthite ndiunga gicigo mbunge gia South Imenti baandamanite na mubunge Shadrack Mwiti nyuma ni gicigo mbunge kia Imenti Central kiri ruuji rwa Mbeti na kiri gicigo mbunge kia Igembe Central baandamanite na mubunge Kili kiri kuthikiria maoni ma akari kiri ruuji rwa Murimi. Nikaenda pale mtoni nikaangalia, nikaona maji yenu kidogo wakati wa kiangazi kama sasa inafanya nini? Inafanya nini? Inafanya nini? Na mimi nikaambia Mheshimiwa Kili, bwana, mimi siwezi fanya watu wa nyumbani hivi. Ndeta antu kwitawa Njoune, ndawitwa inje kithimo. Ndeta antu kwitawa Maku, ndauga atwethie mbi. Ndeta antu kwitawa Mutuatene, ndauga atwethie atia? Ithima biana, ndauga itwikire itangia ria lita 225,000 liters. Mubunge Shadrack Mwiti nakanukitie migambo iria ikuthiurukua na anthu bakiuga kwi mbeca ciatumikire nae cia ruuji, aria mubunge uyu augite utie king'ontore igatumika nae bari utongoriani. Hiyo pesa ikukuja kwa ofisi yangu, haikukuliwa na watu yangu, our committee ndio wanajua vile walifanya na tumeelezewa ile kazi ilifanya. Saa hii tunangojea CS kwa sababu certificate ziko, design, processing ilifanywa. CS atutafutie pesa na mimi nitafuatilia. Ombi lenu la mradi wa Nkuthi Murangone lilifika kwa ofisi yangu, na mimi kwanza niwashukuru kwa sababu niliona nyinyi ni watu mmejipanga, si ndio? Ule mradi ukifaulu, unafaidi zaidi ya watu 5,000. Ukweli, urongo? Tick. Bakirikiria ntere cia gicigo mbunge kia Igembe Central, mubunge Dan Kili naugite murandi wa Kagwiru uria warugamire ukegua ukiriukua. Rui twirete rwa Murimi nio first phase. Nontu turonete rwa kwambiria rwa Kawiru, rwa Murimi rwakinyanga naru na rurire ati ati. Tondu naka twambiria rukuya rukathirira ariku? Twikirwa Kawiru na rutwindame tukinyite Kawiru. Kwa hivyo katika program ya serikali, ikiwa imeongozwa na waziri wetu, maji ya Kawiru iko katika program. Nitugwatanira? Ukiteremuka hapa chini, ukiteremuka Kiangu hapo, kwa gwitwa Kinyiri, itukwenja earth dam inene, iya ikoyura rui runyue mwanka mbura ingi yure. Nkiripotera Weru TV, mbitagwa Duncan Mwathi.